Максимум особатно хотугулу линги федеральный университет, кадой дубастын эдер математиктар мухуннулар. Окуду бюнгеттен математика ол студеннар бүтін Россияда олимпиадаларын түміктүр түймега сағаланна. Билетик бұлы қатерен Лаврентия фағылыра научная конференция итинан ытыллар. Сейли Катерина Мосова. Табуллаға столкуй мындыр өй итенне жанырдақ жарык. Бұ бүтін Россиядағы математика олимпиадатын түміктүр түймеған. Өй билет үлгеті бұл Сақасырын университетігар 2 сылын ұйтылар. Онлайн тексін білім нәті біт. Ола табуллағына бейг олимпиада бұтығар ғадачыларығар. Математика олимпиадатыгар дойду 11 үрдігеран кыхтыттан 9 студент түймеденен талан келбет. Эта олимпиада я воспринимаю как оценку проделанной работы. То есть, если я все время занимаю выше-выше места в олимпиадах, значит, я развиваюсь. Если же нет, значит, нужно поднажать. Олимпиада сетте сурдахтах. Жену студентнер 4 часы егар тобулан суаттан таардылар. Жайылар, задачалар, төгінен устықтар да. Сочынан өссе ордық интерегіне ден етер Василий. Онтон аспыт сылға 2 сместені ұлбыт Тимофей Семенов Иркутскайтан сылжар. Эдерки 2-3 ыйниттен анан жарықтан мұт білімненмет. Я интересуюсь анализом данных, и там требуется очень много математики. Так что все знания, которые проверяются на этой олимпиаде, они, в общем-то, находят применение в реальной жизни. Бүтін Россиядағы математика олимпиадада Лаврентьев ағылыра научной конференция етінен ұтылар. Олин студенттер өссе чинчилерін, дықылаттырын білейінерелер. Шөй білелері талан ұзборника тағары бұд. Лаврентьев кештейіне ұзборнигін. Дойду эдер кескілях ічатын түмпіт тәрәйін түміге сарсын білдеған. Бастабыт студияңға 6-10 тұғынша тұтарылдыға, онна нұруаттар иккәділерінағы математика олимпиадатығар күттар күхтаныған. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сағатыл Венеті, Чекускай.